Te ikke je question an age, se question an olode ei je situation an icche, iyot hi bana judge unor opinion an matter gore, na amar hinamai hodokkani mistake age? Mizoram Chakma Student Union, jibe hinamai lead organization ijebe petition file gore, tarar hi mistake age? First of all, mui je jinissan hongor, se jinissan olode simple. Ei petition anot from day one, jinjettun dhuri tara hinamai plan gojjon, senjettun dhuri mistake age. Te se mistake ani ikke hinamai mui ek ekkan guri hinamai mui tuli dhuribar se. First of all, je 2021 rule ecche, se 2021 rule lo hi? 2021 rule lo olode once again sub-classification of Scheduled Tribe. Sub-classification of Scheduled Tribe, jiyen 2019 judgment-e prohibit gojje, ba, na, bar gojje, mane mana guri di. First-e tumi jodi sade oi, petition-an hi gorana uchit olode? Petition-an hono ekkan nuo jinis noi, je ekkan nuo writ petition daline dali fresh adjudicate guri. Ei case-an jiyen elo application-an, jiyen 2021-ot hinamai file gojjon. Siyen olode je legal field-ot, jurisprudence-ot ekkan particular issue age ba aspect age, siyen olode res judicata. Siyen olode Greek word. Res olode matter, judicata olode decided. Je matter-an already decide gora oye, siyanotte relitigation gora no oi para. Ekkan application dali parede. Jate first je order-an ecche High Court-ot, siyanor sanctity-an hinamai bojai rage pare para, ebong je ekkan hinamai judiciary order diye, se order-an sanctity-an bojai ragene jate judiciary-re hinamai hi hobo, mock gora no oi para. Te siyan application gorana uchit olode res judicata. Hondokke res judicata? Bile 2021 je rule-lo anyon, once again tara bana sub-classify gojjon ST unore, jiyen already 2019-ot, 2016 rule-ot je judgment-an ecche, siyanor basis-e tara hinamai hi hobo aro gojjon. Te se petition-an jodi move gora odo, te sale je application age ba petition age very restricted. Iyen hi res judicata oi na onno jinis oi? Te res judicata ole tui onno hono fresh element ani nw paribi. Hintu siyan nw guri nw guri MCSU hi gojje ba tarar jiyune opinion don, siyune gojje de olode ekkan nuo ekkan fresh petition file gojje. Te tumi petition an pori so, goda petition an jedok page do sat hinamai 42 page di something, tumi pori so. Hono jaga iggo shobdo age res judicata? Tara doge nole first time, mui hoyekdin agedi hoyong, ikke second time sunodon de res judicata hi. Res judicata ugure Supreme Court-or hi judgment age tara siyeni hoi nw paron. Te petition an jekke draft gojjon, se petition an itself golot. Te jar phole tui jehetu fresh petition file gojjos, ei je Davinder Singh judgment, omuk judgment, somuk judgment, tui relitigate gojjos. Te tui fresh litigate gojjos. Te jar phole jar jedokkani judgment age, siyeni bekkune ani pajjo. Siyan olode first mistake. Ebong siyan olode fatal mistake. Haron already decide oye iyano ugure je sub classification age. Te tui aro siyano ugure hinamai jotte. Te jodi res judicata shobdo bo no bujode oi, ekkan jinis to hinamai jiyune file gojjon se jinissan bujo. 1996-ot Supreme Court-e Chakmaunore hinamai citizenship dibatte hinamai judgment di. Te jekke se judgment an implement noi, Citizenship Rights Committee-e first-e contempt petition move gojje. Contempt petition move no gurinei guri siyan jekke admit noi, te Supreme Court-e Justice Balakrishnan-e suggest gojje de, bile tumi aro writ petition dalo for implementation of the 1996 judgment. Te senotte siyanottun at least ekkan jinis sigibar age je you are not seeking fresh litigation. Te writ petition dali dali tumi fresh litigation iye gojjo. First olode the prayer itself is galat. Hono hitte res judicatar prayer hinamai de noi. Ek olode siyan. In fact, me jekke Jagdish Chakma hina phone gojje, tarar meeting or aidi, hondokke guri iye guriba. Mui jekke hinamai consult gojjong, mo ukilun do ebong mor jiyan opinion dilo, iyan do already decided, hitte second time decide gora porette. Siyan olode first. Second, olode selection of the hinamai place for filing of the petition. Hon budna buddhi diye ei je Aizawl bench-ot jene je hinamai writ petition file gorana. Te siyan olode same principle jiyottun eje, siyan olode mane Jehetu iyen ekkan fresh writ petition, Guwahati High Court-e usually Aizawl matter-ani sidu ferot padede, so we will file it before the hinamai Aizawl bench. Te Aizawl bench-ot tumi hobor po station judge hubun than, hare de oi. Te se Aizawl bench-ot tumi file guri birat ekkan mistake oi jiyegoi. After all, judi 2019-o judgment-an tumi judi seda, se judgment-an honna di? Se judgment-an dede olode Guwahati High Court-or Chief Justice. Te basically ei petition-an do hinamai ta idu jana uchit olode. Why do you go to another bench jibe toledi? Te Aizawl-ot jeinei je puro hinamai sej oi gelakkoi. Te sej onei oi ses porjonto aro ekkan petition dalila Monita Dewan Chakma case-an. Te Monita Dewan Chakma case-an jekke sidu file oye, jekke matter-ani same olo, MCSU case-ano hinamai Monita Dewan case-anor pijedi hinamai lagei dilak. Te siyot hi effect-an oye? Effect-an olode Monita Dewan Chakma je petition-an gojje, siyan olode individual writ petition. Te edok gun rank peye, tare admission dena oi, te senotte aggrieved, te file gojje ta individual case-anotte. Even though she challenge hinamai hi hobo, ST rules 2021. Whereas MCSU petition-an olode hinamai tara personally aggrieved noi, as a community aggrieved, te tara jiyan gojjon siyan olode public interest litigation file gojjon. Te siyanor effect-an hi? Siyanor effect-an olode Guwahati High Court-ot je rule-an age at this point of time, siyan olode public interest litigation-ani bana Chief Justice-or court-e hear gorede. Haron public interest litigation-ani onek politics, public policy, public interest involve gore. Te senotte sini Chief Justice bekkani hear gore. Te ikke question-an olode, te MCSU petition-an hitte hinamai hi hobo, Chief Justice bench-e hear no gurinei aro ekko bench-e hear gojje. Siyanor karonan olode MCSU je petition-an age, siyan Monita Dewanor individual case-anor pijedi lageye uri. Se pijedi laganar pholedi senotte Chief Justice bench-ot registry-ano padai di. Te jara court case-ani follow goror, tumi nije hobor po, Arunachalottun iggo Chakma right to food case file gojje Indrajit Chakma. Indrajit Chakmar je right to food public interest litigation age, siyan do Chief Justice-e hear gorer. Whereas MCSU petition-an iye gorana, iye, ei hi hobo, aro ekko bench-e, other than Chief Justice of Guwahati High Court hear gorer. Te siyot hi upai olode? Jehetu mistake-an oye, te siyot ekkan tara jiyen guri pallakkun siyan olode registry idu ba Chief Justice idu ekkan petition dida. Bile iyen public interest litigation, te senotte it should be listed before the hinamai Chief Justice bench. In any case, 19 judge judgment-an age, siyan olode Chief Justice-ottun ecche Guwahati High Court-ot. So naturally iyen se petition-an siyot move gora olo. Te siyan move gora noi. Te senotte je place of filing of petition-an siyan ekkore disastrous consequence oi jiyegoi. Ei petition-an hi gorana uchit olo? From the beginning, tara jodi res judicata ekkan application didak, se loge jodi ekkan contempt petition didak, karon 2021 rules is in contempt of the 2019 judgment, sub classification khetre. Issue-an sej oi gelun doi. Edokkani jinis gorai no pollun. Te hi petition file guribak, siyano hoi no paron. Te jar phole ebong hon jagat file guribak, siyano hinamai hoi no paron. Hoi siyan tara gottok, tarare jiune advice dok siyan gottok. Te jar phole ikke ei obosthat agei de je Monita Dewan Chakma case-an age, siyan hinamai Guwahati High Court-ot both hinamai hi hobo, petition-ano galot, ebong je jaganot file gojjon siyano galot. Te last mui je mistake-an hobar sang, siyan olode mui first jekke 12 tarik November 2021-ot hearing oye, se order-an do. Se order-an hoite judgment porjonto bek order-ani ekka puri seyode, both hinamai Aizawl-ot ar hinamai Guwahati High Court-ot je stay application age, se stay application-o ugure hono judgment order pass gora oye? No, hono order pass gora no oye. Orally argument oleyo hono order Guwahati High Court-e stay application-o ugure file no gore. Othoso mui hoyong tomare 2019-ot, sorry, 2015-ot hinamai jekke MCSU file gojje, sekkeyo stay peye. 2016-ot jekke hinamai file gojje, sekkeyo stay peye. Ama petition-an by default dismiss gurinei guri jekke restore oye, sekkeyo hinamai restore gora oye. Te 2021-ot tore jodi hinamai stay no don de oi, what should have you done? Se muhutte tarattun Supreme Court-ot within 90 days-or moddhe je Aizawl bench-or je High Court-or je judgment elo 12 November 2021, sekke ini gonai uchit olode bile ami 2015-ot stay peye, 2016-ot stay peye, ama petition-an 2018-ot restore-oniyo ase, stay restore gora oye, ikke amare hinamai stay no der, jar phole ami suffer gori. Te Supreme Court, Your Lordship, tumi amare stay de. Sei petition-an do hiyo jone move no goron. Te senotte in a nutshell, bagiyeni hoda no hon. Petition-an je res judicata petition, siyano hoi no paron. Petition-an file guri bai di siyen je Guwahati High Court-ot Chief Justice-or bench-ot oye, senotte naturally ta bench-ot jana uchit elo, siyano no goron, jiyonne Aizawl-ot. Te jekke WP writ petition-an hinamai hi hobo, ekjon individual-or toledi tor public interest-an puri jiyegoi, siyanot je High Court-ot je hinamai jana uchit elo, bench-ot change guribatte, siyan onek somoy gora oi, siyano gora no oi. Te last-edi hinamai je hongor stay application-or jiyan tara consider no oi, siyanotte tara hono hitte no jar. Goda petition-an puriso, goda reply-an puriso. In fact, grounds-an jiyen gojjon, ei je 2021 petition-an, jiyen Aizawl High Court-ot gojjon, je principal petition-an age, siyot stay application, stay hitte grant gora obo, siyen pudi no ude, ikko sentence nei ground-ot. Hitte ground-ot siyen nei, je 2015, 2016, 2018-ot stay diye, se basis-e amare stay deyo, se jinissan hinamai lega porjonto noi. Te judge jodi minutely no pore de oi goda paper-an, te hobor pedo noi. Ebong siyen argument-ot hi oye, let me not comment on this. Unfortunate olode siyot order-an no peneyo, je ekkan opportunity elo Supreme Court-ot debar, te siyano gora noi.